Hello guys, to pini abangke nelitum nasi doma pulo tangte hedi Upper Deopani si nelitum do jo non hedi, dak nelitum aporiar lo adam asar nangkedun. Amatsi hedi non abangke chodet chundet pen apor nelitum jo. Ladak isi a-church hedi theklok amatsi hedi nelitum dak photo nangche-en. Anke ladak a-church amen ke he hedi nangpaklang pade ha. Jo lake Rongchero Baptist Fellowship. Ke lake hedi mondoli ke lake 2022 lo. Pen ke ladak ke Upper Deopani. Di, dak Deopani Karbi Anglong. Adi kethe ta hedi. Diya chodet chundet pen kechui rinti lo. Diya hem lo. Anke non abangke hedi chodet chundet pen apor lo. Anke jo pada korjang do de. Korjang korjang ke metem do. Tang ve penang dei, pini si first time nang ja. Korjang ke pen chetong olo ya.